Urusan imtihanan. Saporana, saporana, Pa', Bu'. Justru sè ngajhâri ta' ngajhârraghi, sè ta' ngamallaghi èlmo, sè ngajhâri pertama kali, habibbhâ, kiyaèna, ustadda, Pa', Bu'. Sanapa bânnya' imtihanan adhângdhudhân, Pa', Bu'. Atas nama pondhuk. Sanapa bânnya', Pa', Bu', imtihanan ngonjhâng ma'siyat. Bârâmma sè dâtengnga rahmat dâri Allah? Pondhughân, kiyaè, ustad, habib sè madâteng, bârâmma sè dhâddhiyâ ghellâ' pondhughâ salamet? Bârâmma èlmona sè manfaata, Pa', Bu'? Nyo'on sapora nèka terjadi samangkèn bânnya'. Bânnya' samangkèn, Pa', Bu'. Karnavalan, ta' èlarang karnavalan, Pa', Bu'. Adâ' larangan karnavalan, Pa', Bu'. Ollè, madâteng tong-tong samacemma ollè, tapè sènga' jhâ' sampè' kalowar syarè'at. Dhâng-kadhâng atas nama pondhuk madâteng tong-tong sè madhâddhi ghellâ' ma'siyat, bâdâ bâbinè' è adâ'na adhâng atandhâng, Pa', Bu'. Dâteng ghellâ' bânnè rahmat, sè dâteng laknat dâri Allah. Tè-ngatè, Pa', Bu'. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru, para bângaseppo, para sadhâjâ tokoh masarakat sè hadir è ka'dinto tempat, wa nakhussu bidzikir, salèrana sè molja Kiyaè Lutfi, Lutfil Khalis. Moghâ-moghâ beliau sareng Allah èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah. Sareng sadhâjâ para kiyaè, para ulama, para bângaseppo, para ru-ghuru, dewan asatidzah sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah. Èpalanjhâng omor dhâlem kabâdâ'ân takwa dâ' Allah. Èjâgâ sareng Allah dhâri sadhâjâ gangguwan. Èjâgâ sareng Allah dhâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ sareng Allah dhâri sadhâjâ fitnah. Bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah. Amin, ya rabbal. Bân jhughân ta' loppa dâ' ajunan sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Jhughân ta' loppa dâ' pangasuh rèng seppona. Haji Ma'mum sè moghâ-moghâ sareng Allah èsapora dhusana, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, èpajembhâr kobhurânna sareng Allah, kobhurânna èpadhâddhi kobhurân raudhah min riyadhil jinan. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Bân jhughân ta' loppa dâ' ajunan sadhâjâ. Hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat, ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Hajat-hajatdhâ èpaghâmpang sareng Allah. Rajhekkèna èpalancar sareng Allah. Sè andi' panyakè' èpadhuli bârâs sareng Allah. Pottra-pottrèna èpaandi' pottra-pottrè shalihin shalihat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. È malem arè mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat èparèngè kamoljâ'ân sè bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabânnya'a kamoljâ'ân sè partama, hadirin, moljâ abdhina ajunan sadhâjâ along-polong è tempat ka'dinto, tempat sè moljâ. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem sala sèttong dhâbuna, "Khairul biqa' masajiduha." Dhâbuna Rasulullah, tempat sè palèng moljâ è dhunnya adalah masjid-masjiddhâ. Saèngghâna lerres, abdhina ajunan sadhâjâ è malem mangkèn èparèngè kamoljâ'ân sareng Allah, èpapolong è tempat sè moljâ. Mangkana ontong abdhina ajunan sadhâjâ è malem mangkèn, hadirin. Kamoljâ'ân sè nomer duwâ', abdhina ajunan sadhâjâ èpalèngghi è ka'dinto tempat areng-sareng sareng orèng sè moljâ, para ulama, para kiyaè, para orèng-orèng soleh. Sè ka'emma èdhâbuwâghi, "Al-ulama indallahil kurama." Para ulama nèka orèng-orèng sè alèm, sè soleh, è ajunanna Allah moljâ. Saèngghâna along-polong bân orèng moljâ, maka abdhina ajunan sadhâjâ èpamoljâ sareng Allah. Sè nomer tello', hadirin, kamoljâ'ân è malem mangkèn. Abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat, hadir è ka'dinto tempat, tidak lain dan tidak bukan untuk ngajhi, hadirin, nyarè èlmo jhughân kamoljâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mompong abdhina ajunan sadhâjâ bâdâ è tempat sè moljâ, along-polong sareng orèng sè moljâ, dâlem kabâdâ'ân sè moljâ, acara sè moljâ, maka pabânnya' niyat-niyat sè moljâ ka Allah, saèngghâna abdhina ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè moljâ. Amin, ya rabbal. Karna kaulâ atanya'a, hadirin, kèra-kèra malem mangkèn sè hadir ontong napa rugi? Korang ranyèng, korang kompak, ontong napa rugi? Sè hadir è ka'dinto tempat moljâ napa ta' moljâ? Mangkana moljâ malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ, hadirin. Apolong è tempat sè moljâ sareng orèng sè moljâ onto' alakonè sèttong kalakowan sè moljâ. Moghâ-moghâ berkat malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ èpaterrosa moljâ sareng Allah. Amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, hadirat rahimakumullah. Moljâ nèka paparèng sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mamoljâ'â orèng, hadirin, nèka berarti sèttong kanè'matan sè rajâ onto' orèng ghellâ', hadirin. Bânnya' orèng biyasa, orèng dhisa, orèng ta' onèng ka pasèra, orèng ta' èkennal èpamolja sareng Allah, bânnya', hadirin. Sabhâligghâ bâdâ orèng ghellâ', orèng sè lowar biyasa, orèng sè mungkin èkennal bân orèng, orèng sè mungkin lowar biyasa di pandangan orèng sadhâjâ, hadirin. Tapè dhâng-kadhâng sareng Allah ta' èpamolja, hadirin. Mangkana di sa'at abdhina ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah, sokkorè. Anapa sabâb? Berarti abdhina ajunan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah, èkaleburi sareng Allah, paraddhu dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pabhunga di sa'at along-polong dâlem kabâdâ'ân bhâghus, di sa'at along-polong è tempat sè bhâghus, di sa'at along-polong onto' alakonè sèttong kalakowan sè bhâghus, sokkorè pabânnya' parajâ. Karna nèka berarti menunjukkan bahwa abdhina ajunan sadhâjâ ngaollè kamoljâ'ân dâri Allah Subhanahu. Karna kaulâ tanya sakalèyan, ghi' èberri' kamoljâ'ân sareng Allah, senneng napa bhunten? Senneng napa bhunten? Èberri' kamoljâ'ân sareng Allah, senneng napa bhunten? Nè'mat napa bhunten? Termasuk jhughân nè'mat sè rajâ, hadirin. Termasuk jhughân kamoljâ'ân sè rajâ sè aropa èlmo. Anapa sabâb? Ghellâ' è dâlem sala sèttong ayat Al-Qur'an, Allah aparèng onèng, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah aparèng onèng bahwa orèng sè iman ka Allah, bân jhughân orèng ghellâ' sè nyarè èlmo, ngajhi, hadir pangajiyân, èangka' sareng Allah dârâjhâddhâ, hadirin, artèna èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pasenneng, potra-potrè abdhina ajunan sadhâjâ andi' èlmo, senneng ngajhi, senneng mondhuk, senneng madrasah, pabhunga, hadirin, pasenneng. Karna ghânèka kamoljâ'ân onto' rèng seppona. Sè ollè èlmo ana', sè ngajhi ana', kamoljâ'ân bânnè pèra' ana' sè mèlo, rèng seppo jhughân. Mangkana kamoljâ'ân, hadirin. Andi' pottra senneng ngajhi, andi' pottra senneng mondhuk, senneng madrasah, senneng ghellâ' ka kalakowan bhâghus, sokkorè. Ghânèka nè'mat sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna dengan èlmo ghellâ' èangka' sareng Allah èpamolja. Dengan èlmo ghellâ' èpaontong sareng Allah. Dengan èlmo ghellâ' èpasalamet sareng Allah. Mangkana kamoljâ'ânna èlmo nèka lowar biyasa rajâ, hadirin. Sampè'-sampè' napa Sayyidina Ali pernah adhâbu, "Radina qismatal jabbari fina, lana ilmun walil a'da'i malun." Dhâbuna Sayyidina Ali, "Ghellâ' abdhina ridha, ya Allah. Abdhina narèma, ya Allah. Bâgiyânna ajunan narèma, ya Allah. Napa ghellâ' bâgiyân onto' ommat Islam, lana ilmun, èberri' èlmo. Wali a'da'i malun, sedangkan moso-mosona Islam, orèng sè è lowar Islam, sareng Allah èpabânnya' dhunnyana, hadirin." Anapa sabâb? "Fa innal mala yabqa an qaribin, yafna an qaribin." Karna ghellâ', karna dhunnya nèka bhâkal èlang sakejjhâ', hadirin. Ta' abit orèng andi' dhunnya nèka, hadirin, odi' è dhunnya 60 taon, 70 taon, ghânèka ghi' ontong, hadirin. Mon andi' dhunnya ghellâ', palèng dhunnya ghellâ' èangghuy pèra' 10 taon ka 5 taon, mungkin 5 taon ka 10 taon, hadirin. Ollèna dhunnya ghellâ' salama alako ènè'matè sakejjhâ', hadirin. Tapè èlmo ta' pernah èlang, ta' pernah ghellâ' èlang, hadirin, meskipun orèngnga pon sobung, kèyaè pon sobung omor, tapè èlmona sampè' samangkèn èangghuy, hadirin. Èlmona ghi' èangghuy, Santrèna ghi' bânnya', alumnina ghi' bânnya', èlmona ghi' èangghuy, padahal kiyaèna ampon sobung omor, èbhendhem è dhâlem tana, tapè ghellâ' pagghun manfaat. Mangkana dhâbuna Sayyidina Ali, "Radina qismatal jabbari fina an abdina ridha," ya Allah. Ajunan aberri' èlmo, sedangkan moso-moso daripada Islam ghellâ' èberri' dhunnya. Anapa sabâb? Dhunnya ghellâ' pèra' sakejjhâ', sedangkan èlmo, meskipun orèngnga sobung, ghi' pagghun èlmona ajhâlân, hadirin. Orèng-orèng sè molja, para ulama, Imamuna Syafi'i, Imamul Ghazali, mereka ampon atosan taon sobung omor, hadirin. Tapè sampè' samangkèn èlmona pagghun èbukka', kètabbhâ pagghun èajhâri, asmana pagghun èsebbhut-sebbhut è ka'emma'a tempat. Nèka sèttong kamoljâ'ân sè molja dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong kaontongan, sèttong nè'mat sè molja dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ hadir è ka'dinto tempat, tidak lain dan tidak bukan niat ngajhi, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ ontong, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ ghellâ' èpamolja, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ bhâjjhrâ dhâri dhunnya sampè' akhèr. Amin ya rabbal. Mangkana mompong è tempat sè molja, pabânnya' niat sè molja, Pak, Bu. Anapa sabâb? Karna pon tobuk abdhina ajunan sadhâjâ loppa ka Allah. Pon tobuk abdhina ajunan sadhâjâ pèkkèranna pèkkèran dhunnya, pon tobuk, Pak, Bu. Pon bân arè mèkkèrè dhunnya, samangkèn mompong andi' kasempadhân, andi' bâkto, andi' ghellâ' kasèhadhân, maka niat malem mangkèn ngajhi ghellâ', niat nyarèya èlmo sopajâ èpamolja sareng Allah. Amin ya rabbal. Coba kaulâ atanya, Pak, Bu, jawab paranyèng pakompak, èpamolja sareng Allah senneng napa bhunten? Orèng sè ngajhi ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Alhamdulillah. Mangkana napa dhâbuna ulama, Pak? Para ulama nèka adhâbu, labângnga salamet. Labângnga salamet sè partama nèka adalah èlmo, Pak. Anapa sabâb ma' èlmo? Karna setiap manossa andi' kawâjibhân ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka andi' kawâjibhân, Pak. Andi' hak tanggung jawab ka Allah. Napa tanggung jawabbhâ ghellâ', napa kawâjibhânna ibadah ka Allah? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kawâjibhân abdhina ajunan sadhâjâ ka Allah ibadah, sedangkan ibadah harus andi'. Kaulâ tanya'a, Pak, Bu, jawab paranyèng pakompak, ajunan asolat atau bâdâ orèng asolat tapè ta' onèng ka èlmona, kèra-kèra solatta bhâghus napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, bâdâ orèng asolat tapè ta' onèng ka èlmona solat, kèra-kèra solatta bhâghus napa bhunten? Solatta ètarèma napa bhunten? Bâdâ orèng ta' onèng asolat, ta' onèng ka èlmona solat, solatta ètarèma napa bhunten? Ètarèma napa bhunten? Marèna nèka Ramadan, Pak, Bu, bâdâ orèng apowasa tapè ta' onèng ka carana powasa, ta' onèng sè mabhâtal powasa, kèra-kèra powasana samporna napa bhunten? Samporna napa bhunten? Ta' samporna, Pak, Bu. Anapa sabâb? Karna kawâjibhân abdhina ajunan sadhâjâ ibadah, sedangkan ibadah harus onèng ka èlmo. Wajib, Pak, Bu. Mangkana faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, è dâlem sèttong riwayat. Thalabul ilmi, nyarè èlmo hokomma wajib, Pak, Bu. Èlmo sè ka'emma, èlmo sè èangghuy bân arè. Bârâmma carana asolat sè teppa', bârâmma dhâggi' maso' bulân Ramadan apowasa sè teppa', karna kawâjibhân setiap manossa andi' tanggung jawab, paghi' bhâkal ètanya'aghina sareng Allah. Èpaodi' ka dhunnya onto' ibadah, maka mon ibadana ghellâ' ta' teppa', ta' bhâghus, ta' ta' sèpa', ta' samporna, bârâmma pagghi' apangghiyâ bân Allah, Pa', Bu'? Kawâjibhân ka Allah. Ibadah kawâjibhân ka Allah. Sedangkan ibadah harus andi' èlmo. Mangkana ghellâ' hadir è tempat mangkèn niyat ngajhiyâ, niyat nyarèya èlmo, sopajâ ghellâ' salamet, sopajâ ibadana samporna. Mon ibadana samporna ètarèma sareng Allah, mon ètarèma bhâkal salamet, Pa', Bu'. Mangkana dhâbuna ulama labângnga salamet èlmo. Anapa sabâb? "Wa bihi yu'rafu haqqullah." Dengan èlmo orèng bhâkal onèng kawâjibhânna ka Allah. Dengan èlmo akhèrra onèng anèka sè teppa', anèka sè sala. Dengan èlmo akhèrra onèng nèka ollè, nèka ta' ollè. Oh, dengan èlmo akhèrra orèng ghellâ' tao, oh, nèka jhubâ', nèka bhâghus. Dengan èlmo orèng ghellâ' bhâkal ajhâlânè ghellâ' kawâjibhânna, Pa', Bu'. Mangkana ghellâ' andi' èlmo, ngajhi ghellâ', senneng pangajhiyân. Nèka sala sèttong labâng sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ salamet dhâri dhunnya sampè' akhèr. Anapa sabâb, Pa', Bu'? Sadhâjâ manossa nèka pastè mènta ka Allah, mènta salamet, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Sadhâjâ manossa, dhâri habib bâ kiyaèna, ustadda sampè' bhâjingan pon, mon nyo'on ka Allah, pastè nyo'on, "Ya Allah, pasalamettaghi, ya Allah. Ya Allah, pasalamettaghi, ya Allah. Ya Allah, pabhâjhrâ'âghi, ya Allah." Bârâmma sè salamedda mon ghellâ' andi' kawâjibhân ta' èlaksana'aghi? Jhâ' amèmpè salamet, jhâ' pèra' mènta salamet, tapè kawâjibhânna ghellâ' laksana'aghi, ibadah ghellâ' laksana'aghi. Mon la èlaksana'aghi, buru mènta salamet ka Allah, sopajâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu. Dhâng-kadhâng abdhina ajunan sadhâjâ mènta kaadâ' sabellum alaksana'aghi, Pa', Bu'. Mènta kaadâ' ka Allah. Ibadah dhâng-kadhâng rang-korang, Pa', Bu'. Asolat dhâng-kadhâng males, Pa', Bu'. Apowasa dhâng-kadhâng, Pa', Bu', mon ta' karna Ramadan, berrâ' sè apowasa'a, Pa', Bu'. Nèka abdhina ajunan sadhâjâ. Mangkana mompong hadir pangajiyân niyat ngajhi sopajâ bisa ghellâ' èpadhâddhi sango onto' mateppa' ibadah abdhina ajunan sadhâjâ, saèngghâna ibadana samporna, mon samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu. Coba kaulâ tanya sakalèyan ghi', orèng sè andi' èlmo ontong napa rugi? Orèng sè andi' èlmo ontong napa rugi? Orèng sè ngajhi hadir pangajiyân ontong napa rugi? Sè ajâwâb pèra' 10 orèng nèka. Bu'-èbu' ta' ajâwâb nèka. Bu'. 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 Ma' buruwânna bu'-èbu' ta' rammè nèka. Bu'. Coba bâgiyân pa'-bapa'. Pa'. Ma' buruwânna ranyèngan bâgiyân pa'-bapa', Bu'. Bu'. Terros napa ambu? Terros napa ambu? Nèka kol sanapa nèka samangkèn? Kol sanapa, Pa'? Kol 9, ghi. Kol 10 lèbât sakonè', Bu'. Terros napa ambu, Bu'? Ongghuwân. Pa', terros napa ambu, Pa'? Ongghuwân. Yakin? Lanjut napa bhunten? Lanjut napa bhunten? Coba kaulâ tanya sakalèyan ghi', jawab parèng pakompak, èlmo penting napa bhunten? O, èbhu-èbhu korang ranyèng, penting napa bhunten? Ontong napa bhunten? Orèng sè ngajhi ontong napa bhunten? Mangkana ontong, Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ ngajhi. Andi' pottra ghellâ' ngajhi mondhuk amadrasah, ontong, pabhunga, papèrak, dhukung na'-kana' ghellâ', Pak, Bu. Pasenneng andi' na'-kana' ghellâ'. Anapa sabâb akhèr zaman bânnya' rèng seppo ghellâ' ta' senneng ka urusan aghâma, Pak, Bu? Akhèr zaman bânnya' orèng seppo sè loppa ka urusan aghâmana na'-kana', Pak, Bu. Sè èpèkkèrè dhunnyana, bârâmma na'-kana' ghellâ' kalakowanna nyaman, bârâmma na'-kana' ghellâ' urusanna nyaman, loppa ghellâ' ngajhâri ana', loppa ghellâ' malaè ana', loppa ghellâ' ajhigiri ana' onto' ajhâr, loppa. Nèka akhèr zaman, Pak, Bu. Mangkana Rasulullah pernah adhâbu, "Saya'ti 'alan nasi zaman, halakar rajul fi yadi abawaih." Bhâkal dâteng sèttong zaman rosaghâ na'-kana' ghârâ-ghârâ rèng seppo duwâ'na. Anapa sabâb? Karna ghellâ' rèng seppo duwâ' serrèng lebbi mèkkèrè urusan dhunnyana na'-kana' daripada urusan akhèraddhâ. Sè èpèkkèrè bârâmma carana ngakan nyaman. Sè èpèkkèrè bârâmma na'-kana' ghellâ' senneng, bârâmma na'-kana' ghellâ' dhâggi' kalakowanna nyaman, loppa onto' ngajhâri ana', loppa onto' malaè soladdhâ ana', loppa onto' malaè ibâdâ ka ana', saèngghâna ghellâ' lerres dhâbuna Rasulullah, dâteng zaman ghellâ', dâlem kabâdâ'ân ghellâ' rèng seppo sè marosak ana'. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana ghellâ' pasenneng, Pak, Bu. Andi' pottra mondhuk ngajhi senneng ghellâ' ka urusan aghâma pasenneng. Berarti abdhina ajunan sè termasuk rèng seppo sè salamet, termasuk rèng seppo sè ontong, termasuk rèng seppo sè molja. Anapa sabâb? Karna paghi' è akhèrat bhâkal ètanya'aghi na'a ghellâ' ana', Pak, Bu, sareng malaèkat. Bhâkal andi' tanggung jawab paghi' è ajunanna Allah. Ana' ghellâ' bhâkal ètanya'aghi, "Bârâmma bâ'na, Na'? Bâkto è dhunnya èajhâri bân eppa', bân eppa'na bân rèng seppona èajhâri?" Mon ana' ghellâ' ajâwâb, "Èngghi, ya Allah. È dhunnya abdhina èghighiri mon ta' mondhuk, ya Allah. Abdhina èghighiri mon ta' asolat, ya Allah. Abdhina èghighiri mon ta' andi' akhlak sè teppa', ya Allah." Maka rèng seppo ghellâ' bhâkal salamet, Pak, Bu. Tapè mon sabhâligghâ, mon ana' ghellâ' ajâwâb, "Abdhina ta' èajhâri, ya Allah. Abdhina ta' èpakon onto' ngajhi, ya Allah. Abdhina ta' èpakon onto' mondhuk, ya Allah. Abdhina ta' èpakon onto' amadrasah, ya Allah. Abdhina èpajhâu ka kabhâghusân-kabhâghusân, ya Allah." Maka sènga' rèng seppo ghellâ' bhâkal, na'udzubillahi min dzalik, ta' salamet paghi' è akhèrat, Pak, Bu. Mangkana ghellâ' paontong, pasenneng. Andi' ana' bâdâ è pondhuk ngajhi ghellâ' jhekjhek è dâlem urusan aghâmana pasenneng, Pak, Bu. Maka nèka tandhâ na'-kana' ghellâ' èkaleburi sareng Allah. Tandhâ na'-kana' ghellâ' èkabhunga sareng Allah, èkasokanè sareng Allah. Maka rèng seppo ghellâ' pabânnya' asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu. Alhamdu, alhamdu. Mangkana ghellâ' labângnga salamet sè partama adalah, labângnga salamet sè partama adalah sadhâjâ, Pak, Bu, jangankan akhèrat, Pak, Bu. Dhunnya bhâi, urusan dhunnya bhâi harus onèng ka èlmona, Pak, Bu. Conto, conto, Pak, Bu. Orèng adhâghâng, orèng abisnis, Pak, Bu. Tapè ta' onèng ka èlmona bisnis, kèra-kèra abisnis adhâghâng rosak napa bhunten? Rosak napa bhunten? Rosak, Pak, Bu. Mangkana orèng sè adhâghângnga, orèng sè mokka'a toko, orèng sè andi' bisnis ghellâ', sabellum ghellâ' mokka' bisnis, sabellum mokka' tokona, sabellum adhâghâng, nyarè ghâllu èlmona. Bârâmma carana ghellâ' mokka' toko sè teppa'? Bârâmma carana abisnis sè teppa'? Bârâmma carana adhâghâng sè teppa'? Nyarè ghâllu èlmo, sopajâ napa? Sopajâ bisnissa salamet, sopajâ kalakowanna salamet, sopajâ dhâghângnga ghellâ' paju, sopajâ tokona ghellâ' paju. Harus onèng ka èlmo. Padahal urusan dhunnya bhâi harus onèng ka èlmona, Pak, Bu. Napa polè urusan akhèrat? Terro ontongnga, terro salameddhâ, maka harus onèng ka èlmona, sopajâ pagghi' è akhèrat sala. Amin, ya Rabbal. Mangkana ghellâ', Pa', Bu', urusan dhunnya bhâi harus onèng ka èlmona. Mon orèng ta' onèng ka èlmona, ta' salamet, Pa', Bu'. Rosak dhâghânganna, rosak tokona, ta' paju ghellâ' juwâlânna. Anapa sabâb? Karna ta' tao ka èlmona. Tapè mon onèng ka èlmona, dhâghânganna paju. Mon onèng ka èlmona, tokona bânnya' sè mellè, bânnya' palangghânna. Anapa sabâb? Karna onèng ghellâ' ka èlmona. Onèng ka carana sopajâ madhâteng ghellâ' palangghân, sopajâ ghellâ' paju dhâghânganna, maka dhâghângan ghellâ' toko ghellâ' paju sabâb andi' èlmo. Berarti èlmo penting napa bhunten? Èlmo penting napa bhunten? Èlmo penting napa bhunten? Mangkana napa dhâbuna Imamuna Syafi'i? Sabâgiyân ulama adhâbu bânnè Imam Syafi'i sè adhâbu. Napa ghellâ' dhâbuna beliau, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilm." Orèng sè terro urusan dhunnyana samporna, alaihi bil ilm, harus dengan èlmo. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Sapa orèng jhughân sè terro urusan akhèratta bhâghus, samporna, harus jhughân ngangghuy èlmo. "Wa man aradahuma fa alaihi bil ilm." Bân jhughân sapa bhâi sè terro urusan dhunnya bân akhèratta bhâghus, maka harus ngangghuy èlmo, Pa', Bu'. Mangkana sadhâjâ, Pa', Bu', sè bâdâ è dhunnya, sè bâdâ pagghi' è akhèrat, sadhâjâ harus lèbât èlmo. Mangkana lerres dhâbuna ulama, labângnga salamet sè partama, Mangkana ghellâ' mon orèng terro salamet, lèbât labângnga, Pa', Bu'. Maka ta' bisa orèng ghellâ' salamet mon ta' lèbât labângnga, Pa', Bu'. Ibarat orèng nompa' kendaraan, pabhâghus pon kendaraanna, Pa', Bu'. Luar biasa pon larangnga arghâna kendaraanna, Pa', Bu'. Alphard atau mungkin napa pon sè larang, sè bhâghus, tapè ta' lèbât è kennengnganna, Pa', Bu'. Ta' lèbât è jhâlânna, Pa', Bu'. Maka ta' salamet ghellâ' meskipun larang kendaraanna, Pa', Bu'. Meskipun pon larang, sè nyopir pon luar biasa hebat, tapè mon ta' lèbât è jhâlânna, maka ta' kèra salamet ghellâ', Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Bâdâ Alphard, bâdâ Fortuner bân samacemma pon sè larang mobil, Pa', Bu'. Tapè ta' lèbât è lorong, lèbât è sabâ, Pa', Bu'. Lèbât è jhâlân sè bânnya' jhuglângnga, Pa', Bu', maka mobil ghellâ' meskipun larang ta' kèra salamet, Pa', Bu'. Tapè ghellâ' meskipun kendaraanna bâ'-jhubâ', kendaraanna biyasa modâ, beca', sapèda sè arghâna modâ ghellâ' 2 juta, Tapè ajhâlân è jhâlânna, maka sapèda ghellâ', beca' ghellâ' bhâkal salamet, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Bhâkal salamet. Artèna napa, Pa', Bu'? Pabhâghusè orèng ghellâ'. Pamoljâi orèng ghellâ'. Na' potona pasèra'a bhâi, Pa', Bu'. Tapè mon ta' lèbât è jhâlânna, maka na' poto ghellâ', orèng ghellâ' ta' kèra salamet, Pa', Bu'. Pasèra'a bhâi orèngnga, meskipun rèng dhisa, rèng awam, bânnè na' potona fulan, bânnè na' potona fulan, tapè ajhâlân è jhâlânna, ngamallaghi ghellâ' napa sè èamallaghi bân orèng-orèng soleh, maka orèng ghellâ' bhâkal salamet, Pa', Bu'. Padâ bân beca', bân sapèda ghellâ' meskipun modâ, tapè mon ajhâlân è jhâlânna bhâkal mangkana ghellâ' mon terro salameddhâ labâng sè partama adalah alhamdu, alhamdu. Mangkana èlmo penting, Pa', Bu'. Jhâu-jhâu dâri èlmo. Anapa sabâb? Karna akhir zaman, Pa', Bu', orèng bânnya' sè majhâu dâri aghâma. Dhimèn Rasulullah pernah adhâbu, "Ja'ad-dinu ghariba wa saya'udu gharib kama bada." Dhâbuna Rasulullah, aghâma rèya dâteng dâlem kabâdâ'ân orèng bânnya' sè ta' onèng. È jhâmanna Rasulullah, Di saat aghâma Islam dâteng, bânnya' orèng kafir Quraisy ghellâ', bânnya' orèng Nasrani Yahudi ta' onèng ka aghâma Islam. Gharib, asing, aneh, anyar bagi mereka, Pak, Bu. Sakonè' saèngghâna orèng sè maso' ka Islam. Tapè èterrossaghi sareng Rasulullah, "Wa saya'udu gharib kama bada." È akhèr zaman bhâkal anè polè, bhâkal anyar polè, bhâkal bânnya' orèng sè ta' onèng ka aghâma. Maka napa ca'èpon ulama, mon lambâ', mon dhimèn, aghâma nèka anè, anyar ghellâ' ka orèng-orèng sè è lowar Islam, mon è akhèr zaman ka orèng Islamma dhibi', Pak, Bu. Orèng Islam ghellâ' bânnya' sè majâu dâri aghâma. Orèng Islam ghellâ' bânnya' ta' tao ka urusan aghâma. Orèng Islamma dhibi' bânnya' sè ta' noro' urusan aghâma. Mangkana napa Sayyidina Ali pernah acarèta ka para sahabat tentang fitnah akhir zaman. Maka napa ghellâ' dhâbuna Sayyidina Umar, "Mata dzalika ya Ali?" Bilâ ghânèka, ya Ali? Fitnah ghânèka sè bhâkal dâteng bilâ, ya Ali? "Idza tufukkiha li ghairid din wa tu'allima li ghairil amal." Dhâbuna ghellâ' Sayyidina Ali, dhâggi' mon è akhèr zaman, bânnya' orèng sè loppa ghellâ' adidik santrè, adidik ghellâ' ngajhâri orèng, tapè bânnè urusan aghâma, hadirin. Ngala' hokom bânnè urusan aghâma, hadirin. Ngala' hokom kalowar dâri urusan aghâmana ghellâ'. Ngala' hokom menurut pèkkèranna dhibi', hadirin. Maka bhâkal dâteng ghellâ' akhir zaman, fitnah akhir zaman. Na'udzubillahi min Mangkana akhir zaman nèka molaè orèng majâu dâri urusan aghâma, Pak, Bu. Anapa sabâb? Karna ghellâ' pangrasa'anna, pèkkèranna ghellâ' bârâmma ana' nèka sukses. Padahal sukses urusan dhunnyana. Tapè loppa dhiyâ bahwa è akhèrat lebbi berrâ'. Bânnya' orèng sè loppa ka akhèraddhâ ana', sè èpangadâ' ghellâ' urusan dhunnya. Na'udzubillahi min Mangkana ghellâ' jhâu-jhâu dâri èlmo, Pak, Bu. Jhâu-jhâu dâri èlmo. Mangkana ontongnga ngajhi nèka sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ abâli polè, Pak, Bu. Bâ'âri' loppa ka èlmo, bâ'âri' pon loppa ka akhèrat, bâ'âri' loppa ka aghâma, sè èpèkkèrè dhunnya, dhunnya, dhunnya. Malem samangkèn niyat ghellâ' ngajhi sopajâ semma' polè ka Allah. Sopajâ paraddhu polè ka Allah, sopajâ enga' polè ka akhèrat, sopajâ salamet dâri dhunnya sampè' Mangkana kaulâ atanya sakalèyan ghi', èlmo penting napa bhunten? Èlmo penting napa bhunten? Orèng sè andi' èlmo ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Labâng sè partama mon terro salameddhâ adalah labâng sè nomer duwâ', Pak, Bu. Setelah andi' èlmo, setelah lèbât labâng sè partama, maka dhiyâ alaksana'aghi, nerrossaghi ka jhâlân salamet sè nomer duwâ', yaitu ngamallaghi èlmo, Pak, Bu. Mangkana è ka'ento ètolès salameddhân. Anapa sabâb ma' salameddhân? Karna bâdâ èlmo sè ta' sala. Bâdâ èlmo sè ta' salamet, Pak, Bu. Labângnga ghellâ' salamet bettol lèbât èlmo. Orèng mon terro salameddhâ partama harus èlmo bettol. Ternyata jhughân bâdâ ghi' èlmo sè ta' salamet, Pak, Bu. Mangkana ghellâ' mon terro salameddhâ èlmo ghellâ' sè la èkaandi', maka harus ngamallaghi èlmona, Pak, Bu. Setelah andi' èlmo, labâng sè partama, maka harus nerrossaghi ka labâng sè nomer duwâ', yaitu ngamallaghi èlmo. Ngamallaghi èlmo, wa huwa al-qiyam bi amrillah. Ngamallaghi èlmo berarti alaksana'aghi parènta Anapa sabâb, Pak, Bu, mon la orèng andi' èlmo, tapè èlmona ta' èangghuy, èlmona ta' èamallaghi, èlmo ghellâ' bânnè masalamet, èlmo ghellâ' bânnè ngèbâ ka sowarghâ, tapè èlmo ghellâ' justru nyothok ka naraka. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana akhir zaman nèka bânnya' orèng alèm nyaropo', Pak, Bu. Orèng sè andi' èlmo nyaropo', sè alèm bânnya', tapè sè ngamallaghi èlmo sakonè', Pak, Bu. Mangkana ghellâ', mon la orèng ghellâ' tu'ullima li ghairil ilm, dia ngamallaghi, dia ngajhâri, tapè ta' li ghairil amal, tanpa ngamallaghi. Dia pèra' bisa malaè orèng, dia pèra' bisa acerama, dia pèra' bisa aghighir ka orèng, dia pèra' bisa malaè orèng, tapè dia loppa untuk ngamallaghi, Pak, Bu. Maka ghânèka sè madâteng fitna akhir zaman. Na'udzubillahi min dzalik. Samangkèn, Pak, Bu, ulama, orèng-orèng sè alèm, kiyaè, ustad, habib, bânnya', Pak, Bu. Pondhughân bânnya', Pak, Bu. Orèng sè alèm hafal nèka, hafal nèka bânnya'. Tapè sè sakonè' akhir zaman sè ngamallaghi èlmona. Mon la èlmo ghellâ' bânnya', tapè ta' èamallaghi èlmo ghellâ' ta' masalamet. Justru nyothok orèng ghellâ' ka dâlem naraka. Na'udzubillahi min dzalik. Abâ' andi' kawâjibhân ngajhi. Abâ' andi' kawâjibhân nyarè èlmo, kawâjibhân karna untuk ibadah. Tapè mon ghellâ' èlmo ghellâ' setelah andi' ta' èamallaghi, ghânèka justru jhughân ngèbâ ta' salamet. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana mon terro salameddhâ ghellâ' andi' èlmo amallaghi, Pak, Bu. Ibarat-ibarat, Pak, Bu. Orèng, Pak, Bu, tao carana nompa' sapèda, Pak, Bu. Orèng onèng nompa' sapèda, Pak, Bu. Tapè ta' èamallaghi èlmona. Bârâmma maksoddhâ? Oh, saharossa ngerrem, ègas, Pak, Bu. Saharossa ègas, èrrem, Pak, Bu. Kèra-kèra salamet napa ta' salamet? Salamet napa ta' salamet? Ta' salamet, napa ta' ngamallaghi èlmona? Padahal onèng mon ambuwâ aghânjhâ rem. Tegghu' ghellâ' remma. Tegghu' ghellâ' remma sopajâ ambu. Mon ajhâlâna, gassa ghellâ' tegghu' sopajâ ajhâlân. Tapè ternyata enten, èbâlik, Pak, Bu. Di saat ambuwâ ègas mala sè ètegghu', akhèrra ta' sala. Ta' sala, meskipun onèng mon ègas, nèka mon mangkadhâ ngangghuy gas, mon ambuwâ ngangghuy rem, tapè mon ta' èamallaghi bisa ta' sala. Bisa ta' sala. Bisa ta' salamet, Pak, Bu. Meskipun la tao ka èlmona, tao ka carana nompa' sapèda, tao ka carana nyopir mobil, ghellâ' tao ka carana ghellâ' nompa' kendaraan, Tapè mon ta' èamallaghi ghellâ' carana, ta' èpraktekkaghi ghellâ' carana, maka orèng ghellâ' sampè' bilâ'â bhâi ta' salamet, ta' bisa ghellâ' nompa' sapèda, Pak, Bu. Ènggi ta' ènggi? Mangkana harus èamallaghi. Urusan dhunnya ghellâ' harus ngamallaghi èlmona. Tokang sè nokangè, Pak, Bu, mon tao ka èlmona pas èpraktekkaghi, maka hasèlla bhâghus, Pak, Bu. Ènggi ta' ènggi? Orèng ghellâ' lalakè' tokang ghellâ' tao ka èlmona, oh, mon nga' nèka èpamèrèng bhâghus hasèlla, èpraktekkaghi, maka hasèl ghellâ' bângonan bhâkal bhâghus, Pak, Bu. Begitu jhughân èlmo, la andi' èlmo, tapè ta' èamallaghi, maka èlmo ghellâ' bhâkal arosak ka abâ' dhibi'na, bahkan bisa marosak, bisa ta' masalamet. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana kabâdâ'ân akhir zaman nèka marèngès, Pak, Bu. Kabâdâ'ân akhir zaman nèka marèngès, Pak, Bu. Orèng alèm bânnya', pondhuk bânnya', ustad, kiyaè, habib sè alèm bânnya', tapè sè ngamallaghi èlmona akhir zaman sakonè', Pak, Bu. Sakonè' akhir zaman. Samangkèn, Pak, Bu, samangkèn, kejadian samangkèn, kejadian samangkèn, Pak, Bu. Urusan imtihanan. Saporana, saporana, Pak, Bu. Justru sè ngajhâri ta' ngajhârraghi, sè ta' ngamallaghi èlmo, sè ngajhâri pertama kali, Habib bâ kiyaèna ustadda, Pak, Bu. Sanapa bânnya' imtihanan adhângdhudhân, Pak, Bu. Atas nama pondhuk. Sanapa bânnya', Pak, Bu, imtihanan ngonjhâng ma'siyat. Bârâmma sè dâtengnga rahmat dâri Allah. Pondhughân, kiyaè, ustad, habib sè madâteng, bârâmma sè dhâddhiyâ ghellâ' pondhughâ salamet? Bârâmma èlmona sè manfaata, Pa', Bu'? Nyo'on sapora nèka terjadi samangkèn bânnya'. Bânnya' samangkèn, Pa', Bu'. Karnavalan, ta' èlarang karnavalan, Pa', Bu'. Adâ' larangan karnavalan, Pa', Bu'. Ollè madâteng tong-tong samacemma ollè. Tapè sènga' jhâ' sampè' kalowar syarè'at. Dhâng-kadhâng atas nama pondhuk madâteng tong-tong sè madhâddhi ghellâ' ma'siyat. Bâdâ bâbinè' è adâ'na adhâng atandhâng, Pa', Bu'. Dâteng ghellâ' bânnè rahmat, sè dâteng laknat dâri Allah. Tè-ngatè, Pa', Bu'. Bib, nèka Habib sè madâteng. Bib, nèka kèyaè sè madâteng. Bib, nèka ustad sè madâteng alèm. Pasèra'a bhâi orèng ngamon sala, sala. Pasèra'a bhâi orèng ngamon sala ka Allah, sala. Mon ta' ngamallaghi èlmona, parcoma. Na'udzubillahi min saporana nèka terjadi samangkèn, Pa', Bu'. Bânnya', bânnè anè, bânnè rahasia polè, Pa', Bu'. Atas nama pondhuk, atas nama Islam, karnavalan atas nama Islam. Ternyata bâdâ lalakè' sè adhândhân bâbinè', sabhâligghâ bâdâ bâbinè' sè adhândhân lalakè'. Sènga' laknat dâri Allah. Hadissa ampon jellas. Mon la pondhugghâ, kèyaèna, habibbhâ, ustaddhâ ngajhâri ta' ngamallaghi èlmo, lalu ètèro ghellâ' bân ommat Islam, ètèro bân orèng awam, bârâmma sè salameddhâ ommat nèka, Pa', Bu'? Èngghi ta' èngghi? Nèka terjadi samangkèn, Pa', Bu'. Mangkana akhir zaman orèng alèm bânnya' nyaropo', Pa', Bu'. Tapè sè ngamallaghi èlmona sakonè', Pa', Bu'. Mangkana tè-ngatè. Abdhina ajunan sadhâjâ orèng awam tè-ngatè, bâs-ngabâs, Pa', Bu'. Jhâ' pèra' ngabâs, "Oh, nèka habib, nèka kèyaè, nèka ustad, bânnè ghânèka," tapè abâssaghi ngamallaghi èlmona napa bhunten. Dhigghân meskipun kèyaè langghârân, Pa', Bu'. Dhigghân meskipun ustad langghârân, tapè ngamallaghi èlmona toro', Pa', Bu'. Toro'è pabettol ka orèng ghellâ', maka pasèra'a bhâi sabhâligghâ mon la ta' ngamallaghi èlmona, meskipun ghuru, Pa', Bu', meskipun ghuru mon ta' ngamallaghi èlmona jhâ' tèro, ta'dhim wajib. Karna ta'dhim ka ghuru ghânèka bâgiyân kawâjibhân untuk ngamallaghi èlmo ghellâ'. Ta'dhim ka ghuru èngghi, tapè untuk nèro kesalahannya sobung, Pa', Bu'. La tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mon la ma'siyat ka Allah, pasèra'a bhâi sè ngajhâri, pasèra'a bhâi sè malaè, maka abdhina ajunan sè ta' ollè nèro haram. Dhusa, Pa', Bu'. Jhâ' tèro, Pa', Bu'. Meskipun ghellâ' habib, oh, nèka habib, kompoyya Rasulullah, mon sala, sala, Pa', Bu'. Oh, nèka kèyaè, na' potona fulan. Oh, abana luar biasa. Tapè mon sala, sala, jhâ' tèro. Pottrana Nabi Allah Nuh, Kan'an. Ampon jelas, Pa', Bu'. Nabbhi andi' pottra sala, ta' ètarèma bân Allah. Nèka nabbhi, Pa', Bu'. Andi' pottra ta' noro' ka abana, sala jalurra, maka ta' salamet ghânèka. Na'udzubillahi min mangkana akhir zaman papènter, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ papènter, ngabâs ghellâ'. Jhâ' sampè', "Oh, arowa kan pondhuk. Oh, arowa kan habib. Arowa kan kèyaè. Arowa kan ustad." Sala, akhèrra ètèro bân orèng awam. Tè-ngatè, Pa', Bu', tè-ngatè. Mangkana, para habaib, para kèyaè, para ustad, pateppa' ghellâ' èlmona, amallaghi èlmona, sopajâ salamet, nèser ka ommat, sopajâ ommat ta' bingong. Penting. Anapa akhir zaman nèka betul èlmona, mon salameddhâ labângnga sè partama adalah èlmo, betul. Tapè mon ta' èamallaghi èlmo ghellâ', justru èlmo ghellâ' bisa ngèbâ orèng ghellâ' ka dâlem naraka. Na'udzubillahi min mangkana sènga', Pa', Bu', akhir zaman tè-ngatè. Abdhina ajunan sadhâjâ pacerdas, papènter ghellâ', papènter nyarè panutan, nyarè ghellâ' sè ètèrowa pateppa', Pa', Bu'. Jhâ' pèra' karna, "Oh, nèka habib, nèka kèyaè, nèka ustad, nèka fulan," bânnè karna ghânèka nèro orèng, tapè nèro ghellâ' sèra sè ngamallaghi. Meskipun kèyaè, Pa', Bu', meskipun ustad, meskipun orèng langghârân, kèyaè langghârân, tapè ngamallaghi èlmona toro' ghânèka, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Karna ghânèka sè bhâkal ngèbâ abdhina ajunan sadhâjâ pagghi' ka ajunanna Rasulullah. Sè masalameddhâ abdhina ajunan sè èpaghi è akhèrat. Sè ngamallaghi èlmona, bânnè karna na' poto, bânnè karna ghellâ', oh, ana'na fulan, ana' potona fulan. Bânnè ghânèka sè masalameddhâ, Pa', Bu'. Tapè sè masalameddhâ abdhina ajunan sadhâjâ, orèng-orèng sè ngamallaghi èlmo. Amin, ya Rabbal. Mangkana, Pa', Bu', bâdâna liburan nèka samangkèn. Marè imtihanan biyasana liburan, Pa', Bu'. Ènggi ta' ènggi? Napa tojjhuwânna liburan? Bânnè ambu, bânnè istirahat, Pa', Bu'. Tapè tojjhuwân bâdâna liburan kawâjibhânna rèng seppo. Mon bâdâ è pondhuk, kawâjibhânna kèyaè, ustad ghellâ' ngajhâri ana' ghellâ', Pa', Bu'. Tapè bâdâ è roma, kawâjibhânna rèng seppo ghellâ'. Bârâmma kawâjibhânna rèng seppo? Maènga' ka ana'. "Na', bâ'na la marè èajhâri bân ustadda, Na'. Bâ'na la marè èajhâri bân kèyaèna, Na'. Bâ'na la marè èajhâri, Na', hokomma rèya. Nga' rèya ta' ollè, nga' rèya ollè, satèya amallaghi, Na'." Nga' ghânèka tanggung jawabbhâ rèng seppo, Pa', Bu'. Jhâ' sampè' sataon èdidik bân ustad, palèman justru rosak na'-kana' ghellâ'. Na'udzubillahi min dzalik. Kabânnya'an samangkèn, kabânnya'an samangkèn, Pa', Bu', rèng seppo nga' ghânèka. Mon la molè ta' mèkkèrè ka ana'. Dhâng-kadhâng ta' abhâjâng, sobbhu ta' jâgâ, ta' èjâgâi bân, tèdung ta' èjâgâi bân rèng seppona, Pa', Bu'. Nèser, dinamè istirahat, salama è pondhuk la èjâgâi terros. Tè-ngatè, Pa', Bu'. Justru rèng seppo nga' nèka sè arosak ana'. Mangkana bâdâna liburan tanggung jawab ka rèng seppo. Bâlâi ana' ghellâ'. Bhânto ana' ghellâ' onto' ngamallaghi èlmona. "Man lam yantafi' bi qalilil ilm, fahuwa bi katsirihi ab'ad." Mon orèng ghellâ' dâri sakonè' bhâi ta' manfaat èlmona, jân bânnya' maka jân jhâu ghellâ'. Na'udzubillahi min. È riwayat laèn, è hadis Rasulullah pernah adhâbu, "Man izdada ilman wa lam yazdad tuqan." È riwayat laèn, "Wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'da." Sapa orèng ghellâ' sè atamba èlmona, tapè ta' atamba taqwana ka Allah, jân bângal ka Allah, jân acem-macem tèngkana, jân acem-macem ghellâ' afatwa, jân acem-macem ghellâ' alako, maka sè atamba ghellâ' bânnè jân semma', justru jân jhâu dâri Allah. Na'udzubillahi min. Mangkana ghellâ', Pa', Bu', pessen nèka pessen, Pa', Bu'. Sènga' pottra ghellâ' salama liburan, bâlâi ghellâ', paènga' ana' ghellâ', "Na', bâ'na la ngajhi, Na'. Bâ'na la tao carana wudu' sè teppa', Na'. Bâ'na la tao ghellâ' carana asholat, Na'. Bâ'na la tao adab sè bhâghus, Na'. Ayu amallaghi, Na', sopajâ salamet, Na', sopajâ bhâjjhrâ, Na'." Mon la rèng seppo maènga' ka ana' ghellâ', mon la rèng seppo ghellâ' terros abimbing ana', ana' ghellâ' bhâkal ngamallaghi èlmo. Mon la ngamallaghi èlmo bhâkal salamet. Sè ontong paghi' rèng seppona, Pa', Bu'. È akhèrat bhâkal ontong, bhâkal èpasalamet berkaddhâ ana' ghellâ' sè ngamallaghi èlmona, Pa', Bu'. Amin, ya Rabbal. Mangkana ghellâ', Pa', Bu', dâri samangkèn ajhâri ana'. Ayo, Na', bâ'na andi' èlmo, bâ'na la ngajhi sataon, bâ'na la madrasah, bâ'na la andi' èlmo. Ayo, Na', meskipun pèra' tao wudu' amallaghi, Na'. Meskipun pèra' tao ghellâ' maca du'a dila tèdungnga, Na', amallaghi, Na', sopajâ ghellâ' manfaat èlmona. Anapa sabâb manfaat èlmo nèka penting, Pa', Bu'? Penting. Anapa sabâb ma' penting? Rasulullah ampon ngajhâri, Pa', Bu'. Dhimèn Rasulullah pernah nyo'on ka Allah. Napa Allah, napa Rasulullah pernah nyo'on, "Allahumma 'allimni ma yanfa'uni, Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, wa 'allimni ma yanfa'uni." Rasulullah pernah adu'a ka Allah, "Ya Allah, pamanfaataghi èlmo sè ampon èparèng sareng ajunan, ya Allah. Bân bherri'i abdhina èlmo sè manfaat, ya Allah." Coba bayangkan, Pa', Bu'. Rasulullah pasti èlmona manfaat, Pa', Bu'. Pasti Rasulullah. Rasulullah ta' pernah sala, Pa', Bu'. Pasti teppa', pasti manfaat. Tapè Rasulullah ghi' nyo'on ka Allah, "Ya Allah, pamanfaataghi tang èlmo, ya Allah, bân ajhâri èlmo sè manfaat." Napa maksoddhâ dhâri Rasulullah ghellâ' ngajhâri? Ka rèng seppo, jhâ' ambu nyo'on ka Allah. Mènta terros ka Allah. Samoghâ ghellâ' pottrana mènta malar moghâ ana' ghellâ' andi' èlmo sè manfaat, jhâ' ambu, Pa', Bu'. Terros, Pa', Bu', bân malem nyo'on ka Allah. Bân malem ghellâ' mènta ka Allah, bân bâkto mènta ka Allah, sopajâ ghellâ' ana' èlmona èpadhâddhi manfaat. Rasulullah ngajhâri, Pa', Bu'. Rasulullah malaè, mon Rasulullah bhâi sè ampon jelas manfaat, sè ampon pastè manfaat, ghi' nyo'on ka Allah, ngajhâri ka ommat, ngajhâri ghellâ' ka santrèna, ngajhâri ka sahabat, ngajhâri ka na' potona, ngajhâri ka ulama, ngajhâri ka kiyaè, ka ustad, ghellâ' ka orèng sè alèm, untuk terros mènta ka Allah sopajâ èlmona manfaat. Mangkana ghellâ', Pa', Bu', Rasulullah ngajhâri sopajâ èlmo ghellâ' manfaat, Pa', Bu'. Anapa? Sabâb èlmo manfaat nèka penting. Bânnè sè penting andi' èlmo, bhunten. Sè penting èlmona manfaat. Napa èlmo manfaat? Èlmo sè èamalla. Èlmo sè èamallaghi sè manfaat. Bânnè sè penting, oh, sè penting andi' èlmo, bhunten. Tapè sè penting bârâmma èlmo ghellâ' manfaat. Sè penting bârâmma ghellâ' èlmo bisa èamallaghi, sopajâ masalamet dâri dhunnya sampè' amin ya rabbal, amin ya rabbal. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpasalameddhâ dâri dhunnya sampè' akhèrat. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpasalameddhâ dâri dhunnya sampè' akhèrat. Èpasalamet dâri fitnah akhir zaman. Èpasalamet dâri fitnah akhir zaman. Èpasalamet dâri fitnah akhir zaman. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ potra-potrèna èpaandi' èlmo sè manfaat. Èlmo sè èamallaghi. Bân moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ salamet bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Salamet bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Èpalanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân ta'at dâ' Allah. Èsapora dhusana sareng Allah. Èsapora dhusana sareng Allah. Èpanapa' ka bulân Ramadan. Bisa ibadah samporna è bulân Ramadan. Bisa ibadah samporna è bulân Ramadan, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna, bân moghâ-moghâ èpalanjhângnga omor dâlem kabâdâ'ân ta'at dâ' Allah, terros napa' ka bulân Ramadan, bulân Ramadan, bulân Ramadan, dâlem kabâdâ'ân samporna, dâlem kabâdâ'ân ta'at, dâlem kabâdâ'ân sehat, bân moghâ-moghâ setelah lanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân ta'at, moghâ-moghâ èpasèdhâ'â dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Moghâ-moghâ èpasèdhâ'â dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, setelah lanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân ta'at, saèngghâna paghi' paraddhu dâ' ajunanèpon Allah, paraddhu dâ' ajunanèpon Rasulullah. Amin ya rabbal alamin ala hadzihin niyah, wa kama nawa salafuna shalih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah.